Start! Sprzęgło jest puszczone w mig. Całe życie w lewo, rozpychamy się na łokcie. Podkładali świnie, więc wieziemy ich po bocie. Dobry, witamy z making of dla teledysku Kieron X. Kamil Jarząbek z Muzeum Aktywistów Śląskich. Dziękuję. Sportowcy w końcu, nie? Jeszcze raz! Ale tutaj nie dawała. Dobra, taki mod. Z tych starych filmów idzie coś podpacie. A zobaczcie, czego nie ma. Czego nie ma na tym torze, co teraz jest? No i potem sama ręka do grania. Widzicie, znowu sędzia podchodzi do środka, tak to było, pokazuje im pola. To przejechałeś? Tak. Pokazuje rękami, przechodzi, jedzie. Dobra, chwila za blisko, jeszcze raz muszę. W sumie to nagrywam, ale spoko. Dobra, starczy.